¿Qué te hace sentir cerca de la naturaleza? ¿Es la sensación de saltar al agua fría? ¿O tal vez es ese primer sol de primavera brillando en tu piel? ¿O tomar una siesta en un campo de flores? ¿O tal vez es lo que usas? Porque cuando uso algo tan cómodo, me hace querer pasar más tiempo en la naturaleza, conectada con la naturaleza, haciendo lo que amo.